Mort, mort, mort. Ouais, oh, allez, 2 contre 1. Non, un contre Ah, sérieux, ils sont pas ensemble. Il est nul. Non. Allez, on va le faire quand même. Bah, tant qu'il créa et dès qu'il commence à mettre, je suis pas mal. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Yo tout le monde, c'est TV. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur Fortnite où on devait faire un challenge qui était de rester dans l'hélicoptère durant toute la partie. De base on devait use bug avec le grappin pour monter plus haut que la hauteur maximum de la map. Mais on a vu que le bug a été patché, donc on s'est dit pourquoi pas essayer de rester dans un hélicoptère durant toute la game. Donc voilà, sur ce n'hésitez pas à liker, partager, à vous abonner et je vous souhaite un bon visionnage les gars. On est à la hauteur max. Vas-y, je vous en donne. un. Et un Oh, il y a hélicoptère. un autre hélico. Vous Venez faites pour pas remarquer. l'hélico. Refaites-moi remarquer. Il est en bas là. Il m'a pas vu. Non, il t'a pas vu. J'ai pas vu. Je m'écarte. Il s'est barré. Ah, on voit plus l'hélico. Parce qu'il est plus de 200 mètres. Il m'a même pas vu. Vous voulez que j'y alloue dans la main? T'as pas dans l'hélico. Le pire, Là, c'est un petit peu. Là, c'est un petit peu plus facile. ouais, c'est un peu plus facile que tout à l'heure. Mais façon, Tout à l'heure, façon, on les a mis. je pense que elle va pas aller sur YouTube, je pense. Je pense aussi. Parce que... oh. Je pense qu'on va faire la skybase. Ouais, Skybase après, je pense que ça pourrait être plus fun. En fait, le problème que les gens ils recherchent, c'est du fun. Genre, ils s'emmerdent, des fois qu'on arrive à leur trouver du fun, à trouver des trucs bien qu'ils apprécient. Parce qu'en confinement, c'est la pire période pour faire des games d'affilée ou faire des trucs non montés et tout. Ouais, parce qu'en plus, le confinement, c'est dur, quoi. Il y a... Et t'as vu je veux dire, la vidéo de Warzone, c'était super bien. Même Swen, il dit qu'il y a plus de fun sur Fortnite. J'espère que la saison 3, ils vont faire des trucs bien. Genre, ils remettent les bush. Oh là là. Moi, les bugs tellement marrants. Mais après, moi, je joue depuis la saison 5, j'ai pas trop aimé ça. Moi, j'ai fait la saison 1. Moi, je peux pas, vous voulez qu'on y aille au loot? Vous voulez aller au loot? Non. Ok. Non, rester Ouais, au-dessus je me d'un loot, c'est mal. Faut surtout pas rester au-dessus d'un loot. Ouais, parce qu'il y a tout le monde qui va venir. J'attends un autre hélicoptère. Ah, il est derrière nous. Voilà. Te fais pas remarquer. Éloigne-toi, ouais, par-toi. Par-toi. Non, non, pas ici, mais il y a un asile. Tu vas prendre le loot. Tu vas prendre le loot, c'est là. Ouais, bah, du coup, on va se barrer. Va au-dessus de Frenzy ou au-dessus. Non, la zone elle fait. Là, on a une vue sur toute la zone. Pourquoi après, on fait skybase? Mais en plus, on voulait faire Skybase parce que là, on a Ouais, mais on avait pas assez de. Mais je pense qu'on pourra faire la skybase, on ira. Viens, c'est vrai, on aurait dû que tout le monde en ait un. Mais Lorient TV, c'est quoi ton prochain live? Je sais pas. Mais en fait, le problème, c'est que je peux plus mettre de miniatures sur le live parce qu'il y a un truc qui a été. Il y a une mise à jour sur Streamlabs. Et je peux plus mettre de mise à. Comment ça s'appelle? De miniatures. Et du coup, ça va pas donner envie des gens de regarder. Ouais, voilà. Donc, quand je fais des lives, j'ai pas plus de 10 personnes sur mon live. Je suis pas fan. Au pire, dès que ton frère il dit qu'il y a un live, moi je vais être dessus sur votre live. Attends.
Là, faut qu'on essaye. Vas-y, je vais au milieu de Whipping. Ah, mais il y a toujours pas le colis qui a été pris. Je me taille du colis, moi. Oui, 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 t'as dit. Oh, on est dans la zone. Je reste sur le bord de la zone. Oh, regarde en bas, regarde en bas. Regardez en bas. Il y a du fight ici. Ah, je Vous les êtes vois pour en qui, team plus. de droite ou team de gauche? Moi, je suis pour De toute gauche. gauche, moi. Pareil. Moi pour gauche, parce que je suis gaucher. Moi, pour droit. Moi, Pour je suis gauche, droitier. même si je suis droitier. Je m'en fous. Les gauches, c'est meilleur. Ça se Quand trouve, j'étais c'est petit, des j'étais gros tout le combos temps tous les deux. droit. C'est meilleur droit. Droit, en fait. Genre, nous, on les voit se Florian, fight. il faut que tu fasses cette... Alors, Y a regarde, pas il y a un. de- Non, je pense que j'ai fait un troll aujourd'hui. J'ai fait une vidéo. J'ai rejoint Vitality. Ah ouais. Viens, on vient, on va en faire un mec, tous les trois, avec un gant. Oh, y a quelqu'un dans... Là, vous êtes en mode. Oh, il y a Lorient TV. Ah, c'est le meilleur joueur, c'est un des meilleurs joueurs du monde français. On vient, Oh, vas-y, mec, Il est trop c'est un fort. meilleur prank là. Le meilleur prank que vous pourrez faire. et ça serait bien, ça serait Ouais, mais tu vas sortir par exemple le 3 et le 3 après, Et tu sais, on se voit et tout. Non, on va en Ça serait bien que ça te soit un Bambi on va en mode comblé. Il me dit, oh, il y a Lorient TV, il est trop fort, c'est un des meilleurs joueurs français. C'est le meilleur. Il a fini deuxième à la Coupe du Monde solo. On dit, vas-y. En plus, il a parcouru beaucoup de trucs. Par contre, si c'est quelqu'un qui s'y connaît, il va savoir que c'est Sky qui a fini 5ème. Mais c'est pas grave. Le meilleur joueur français à la Coupe du Monde. Il y a un colis juste Et devant ça nous. Je tombe. Ça serait bien, ouais, et ça serait bien que si c'est un gros Bambi, au moins il dit, oh ouais, j'avoue, il est trop fort. Genre, il fait genre, il connaît. Non, tu sais, il dit, mais c'est qui? C'est pas un joueur pro, et là, tu lui montres, et comme ça, un gros, il va dire, oh, tu sais plus faire, il est trop fort. C'est trop drôle, c'est trop bien. Par contre, je suis pas sûre que après, il faut tourner la compte des choses qu'il prend pour fermer. Et moi, je bouge pas depuis tout à l'heure. Ah, mais du coup, ils ont terminé sur feuille, t'en vois. Ouais, bah là, il n'est plus 14. Viens, à la fin, on descend. Non, on attend Et que la de fin. se tuer. Attends, moi j'ai une grenade de... Mec, en fait, c'est tellement pratique. Albon, comment t'as fait pour perdre de la vie autant? Ah oui, c'est quand t'es KO. En plus, je crois qu'ils ne nous entendent pas. C'est pour ça qu'ils regardent pas en bas, ils nous entendent pas. Vas-y, va un petit peu en zone. Mec, c'est chaud là. Je lance une grenade de proximité. Non, Ah ouais, non, non, non. pas maintenant. Bah, Ils vont voir. Oh, il y a quelqu'un qui s'est Que vois-je, voilà. Si, Ah, peut-être péter l'autre hélicoptère, il va nous déranger. Non, je crois qu'ils ont. Je crois que leur hélicoptère il a été cassé. Non, non, il est là, je le vois par terre. Si on regarde, il n'y a plus d'hélico. Il est là, je le vois. Il est là. Ah oui, j'avais pas vu. Bah, du coup, je recule un peu. Moi. Où est-ce que la- Mais non, il n'y a personne sur l'hélico. J'ai l'impression Ouais. qu'ils sont barrés sans l'hélico. Ouais, peut-être. Mec, en fait, nous, on est les seuls qui font des Nous, on a la bonnes meilleure. games à faire des trucs cancers. Oh, médaille sur les vivants. Mais sauf que je l'ai dit à Max. Du coup, c'est un peu nul. Et on fait comment à la fin de En fait, zone? on va faire. À la fin Au de pire, zone, tu je fais sais une pas. petite déclin. Mais, Non! mec, ah, bah on peut pas très là. C'est pas grave. C'est ma sœur, elle a appuyé sur. Elle s'est allongée sur. vas-y, avant, tu prends la place parce que moi j'ai les trucs. Du coup, ça a accéléré. Et... 3, 2, 1, prends la place. Non, je peux pas changer. Ah, merde. Vas-y, moi je dis si je vois des gars. J'ai mon joystick cassé. Allez, je vais plus vite que la Mais zone. en fait, j'ai mon truc Eh, rec, j'ai- donc je sais pas si je suis en zone. En fait, c'est ma sœur, elle s'est allongée. Par contre, les gens, s'ils sont pas cons, ils auraient vu qu'il était tombé dégâts de chute à 223 mètres. Donc ils auraient vu qu'il y a quelque chose en haut. Je sais pas.
Viens, je me mets au-dessus du fleuve. Vas-y, je vais au colis, j'observe. Au-dessus du Y a fleuve, on se met personne. bien. Alban, après, on tombe directement dans le fleuve. Il y a personne au colis. Le colis, il est dans l'arbre. Elle a fait une chute fatale de 0 mètres. Il doit se dire, what the fuck, si c'est pas lui. Mec, si on peut voir le fleuve en plein milieu dans la dernière zone. C'est parfait. Ah, je vois un mec sur la tyrolienne. Regarde-les, mais non. Ah oui. Attends, je vais regarder l'Orient. Vas-y. Regarde-les là. Attends, par contre, il faut pas. Mais je peux. Au pire, l'Orient. Oh, c'est toi qui tires. Mais pourquoi tu tires? Je pense qu'ils vont nous voir. Ouais. En fait, je pense que s'ils entendent pas le bruit, c'est pour ça. Ça se fait bien si c'est Moi j'ai dit qu'on est de proximité. mais jette-les pas. Garde-les. pour Ah, faire. un mort, allez, allez. C'est chaud là. Ouais, on jette mes grenades. Bah, il y aura une toute mini-zone par rapport à la dernière Non, non, je descends dans le fleuve. Ouais, mais si elle est plus dans la zone. Non, t'as dû aller encore dans le zone. Mais À la au fin, il y pire, aura tu prends tes matelas. Ah, prends ça tes tire. matelas. Ah, non. Tu vas sur un gate, tu mets ton matelas, il va rebondir avec toi. à la fin, Oh, ça tire en lance-roquette. à la fin, il y Oh, aura sur la une tyrolienne, Alban. mini-zone. On tente la tyrolienne, je m'en fous. Je m'en fous, c'est mon père. Vous allez pas faire top. Non, Qui c'est? à la fin, il y aura une mini-zone et après, moi j'ai tiré. C'est vraiment serré là. Oh, tout le monde est mort. 5. Il y a plus de 3 personnes en face de nous. Mais si vous restez dans les ponts, Mais il y aurait eu un limite, c'est qu'on décidait sur les tout le temps. Ouais, mais c'est compliqué. Mais moi, je vais tirer. Ouais, après, tu tires, moi je pose mon C4 et tout. Genre. Moi, tu n'as pas de grille. Ils nous voient vraiment pas. Ils sont pas cool. mais monte encore un peu. On peut pas. Pose un point en bas pour voir. Bah, moi je peux pas. 250. Les nerfs sont tombés. Là, on n'aura plus de fleuve. Bah, au pire, t'as tes matelas. Ah ouais, ouais, moi j'ai mis le matelas. Bah, Alban essaie de ratterrir sur le matelas. Ça va être compliqué. Sur le fleuve. Non, on va rester sur le fleuve. Ça va être vraiment compliqué, Alban. À la fin, on descend sur. Est-ce que tu vas l'accoster? Ouais, là, franchement, j'ai la possibilité. Là, c'est stressant. Eh les mecs, si vous êtes arrivés à ce stade de la vidéo, n'hésitez pas à liker si vous pensez qu'on va le faire. Abonnez-vous si vous pensez qu'on va pas le faire. Là, c'est chaud. Mettez dans les commentaires si. Mettez quoi dans les commentaires si. Et après, Ah putain de merde, si ça on nous a peut vu. y arriver. Ah, Tu dois bouger. Non, pourquoi vous allez faire du 0 départ? on descend quand? Bah, au pire, t'as ton matelas, laisse passer. Après, tu peux ton matelas. Ouais, je descends, je pense. Viens, on détend, je change de place. Je pose des 4. Oh merde, je l'ai posé sur moi, je suis en train. Tu ramasses-le. Attends, comment on fait pour descendre? Ça, on pose matelas? Et- Oui. Spam ta touche. Ouais, Oh, Il est vivant. yes. Oh, un mort, un mort, un mort. un mort, un mort, un mort. Vas-y. Oui. Ah, je suis mort. Là, là. Ils sont deux, il y a un skin Midas. C'est deux et Midas. chez- C'est deux Midas. C'est deux Midas. En vrai, tu peux le faire si on le fait, c'est Oui. trop bien. Eh, mettez stop dans la vidéo et mettez si on peut le faire. Je bug. C'est bon, faut Vas-y. chill. Un V1. L'autre, il est où? Ah, non, il est là. Il est 2V1. J'arrive. Mis un matelas. Pourquoi? Bah, sur eux, comme ça, ils vont. Mort, mort, mort. Ouais. Oh, allez, 2 contre 1. Non, un.
un maximum de On GG retourne dans au les salut ou on fait commentaires. la skill base maintenant? Bah, un maximum de likes, partages, de commentaires positifs. Et Mais dites-moi des Conrad, idées en commentaire Et de jeux qu'on donnez-nous peut vos faire. idées de vidéos dans les commentaires. Et n'hésitez pas à liker, c'est vraiment très important. Et à plus les mecs.